Kelvin tumina yengaga lehawi Sanarembisu gari thauduna chatkre Kelvin tumina karisu ngamjadaba masana maran yajaraba amagum leptuna lehawi Abhijitna Niva noisha shide ayabane nangna khara ngangadra haraga manu oina loina ngangamaga hankraba Kelvin na Mushinu pisha yam helabani oina haiba amata yadabani tawise oina sum nusidana tawbasida ada masadi tadre Abhijitna Oh nuai dinipa nang narai bakside onthong thinasu thambiramida ishor manaso Fomdo pasungamde Devda sajani nang aibi daini Kelvin na ishor maso ngawani Devda skaidi ainuda ai chinung imbaga ngamoi ai ni kita ngamgi hotna jabase yadeba krele di nang se nang nyarak to mandrebo gariba mora nang na kawon jaslo Sanarembi Mangolgi churi taphamda phamduna phone metuna leiri mama leinambisu machada ngangli leinambina Chanbi nangse karam ngangna doino khangjai daidi Sanarembina Ima chumna maitelonda dum ngangna se Karina chinu sibo aidi nangse kibu kire angang musuna trenangbo Aikhoi masidi aibo angangni kanana harage Nachane nachagase kanano khamdre kaina haito malibo Leinambina nangse kadum thokdoino khangdre Sanarembina Ima aidine mamangda dum thoksage Asumna mama macha chinda pawdanari ngeida kullaga macha tombi mirandaga su changlai Leinambina Labo moi baba icha tombi sidi yamna chawamedana Mirandana Mama ga chichegade nomada lakpide ainakta no yam phatte Sanarembina Haujikti sida amuk lerani adugana chichega koiba chatladabane Mirandana asengmoiro che hoi Leinambina law changase mungda College tani Jessica na Sanadubu lawi tujalo Mayana Khangdida garinu madini pidubo Abhijitna Noina na tawlaiti kai sanariba waridubu kaino Abhijitka Kelvin ga maningdagi khangai harapani Mayana Ima khangine sanuranba Abhijitna Khangi Yaro nangama Kelvin marak thatuna Nupidubu lawi tujalo Ngorang sulakti Aina lan tawbi chatlaga mana ngondoina nasilami aduga chatki Ngasarigi tumina taramba Jessica ga mayagadi nokninglabani matang jadre khandena nokpati nolaktre Mayana Laktine kidokhrabano call tawbisu chatte Jessica na Ngawar ba khangdeda